Ministériu Administrasaun Estatál marka istória dahuluk iha órgaun Estadu ne'e, liuhusi konvida espozu no espoza, kargu xefia sira iha estatál, hodi partisipa semináriu ho tema Haforte Relasaun Saudavel no Promove Efetividade Funsaun Públiku iha Ministériu Administrasaun Estatál. Atividade ne'e realiza iha Salaun Delta Nova, sesta, loron 5 fulan Abríl, tinan 2023. Ministru Administrasaun Estatál, Tomás Cabral, relata, iha sekretáriu ba jéneru, tanba ne'e Sekretáriu Estadu ba Igualdade koordena ho Ministériu Administrasaun Estatál, hodi koordena estatál sai sekretáriu ba asuntu organizasaun jéneru. Ministériu Administrasaun Estatál, sekretáriu ba jéneru ne'e. Tanba ne'e ohin Sekretáriu Estadu Promosaun Igualdade iha ne'e, nia koordena Ministériu Administrasaun Estatál, sekretáriu ba asuntu organizasaun jéneru ne'e. Tanba ami sekretáriu, tanba ami iha servisus delegadus to'o iha postus munisípiu sira. Tanba ne'e maka ohin ho preokupasaun Prezidente da Repúblika nian, dehan katak reprezentasaun feminina iha servisus funsaun públika Estadu nian ne'e tenke iha prezensa mínimu 33%. Tanba ne'e maka ohin Diresaun Jerál sira halo atividade sira-ne'e, hodi bele reforsa partisipasaun feto ho kualidade iha governasaun. Iha diretór jerál, iha diretores nasionais, iha xefe departamentu. Relatóriu ne'e hato'o tiha ona ba Primeiru-Ministru. I iha mós munisípius. Sekretáriu munisipál 14, feto 10 sekretáriu munisipál, feto rua ba autoridade munisipál iha territóriu nasionál tomak. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.